Dunav. Sumornom zimskom izmaglicom stopljen sa sivilom hladnog nebeskog prostranstva. Moćan, nesaglediv i nepredvidiv. Uljeva strahopoštovanje u uzbuđena ribička srca. Mala, ali velikih iščekivanja i molbi da im nešto podari, da bude milostiv. Šta li sve krije? Kakve nam željene ribe i one gradosije koje nikada nećemo vidjeti skrivaju te mutne dubine. Pitanja i misli raznosi ledeni vjetar. Evo, došli smo na naše odredište gdje danas želimo pokušati našim slotarima primaviti kojega smuđa. Imaš nekoliko praznih udica. Znam da ima udica, ali ili ima već gotovo? Da, montir. Ima sam trkac. Evo ga. Ajde, Kore, ajde. Dobar šini. Izgleda da je dobro. Ajde da vidimo kakav je. Ajde. Ćemo ga s podhvatačem ili? Može. O, dobar, lijepi. Dobre. Lijepi. Ajde. Ajde. O, Krasan. Vidi ga kako je proguto. dobro, nije, probio se. To su vrhunske udice, fak. Ne, udice su Mrak, samo polako. krasno se primio. Samo polako, drži. Dobro. Tako. Ajmo. Idemo polako. I vidiš ti to točno u matici. O, krasan, da. Krasan, to je ženka, vjerojatno. Ženka. Krasna ženkica. Ajde. Sedofno bijeli zelena leđa, pokazalo se kao lovna boja. Evo. Krasno. To se zove točnost. Bolje ne bi ni ja zabacio. To sigurno. Opa. Evo ga. Kako je pod granom mazno. Odmah. Vidiš? Dobro, radi fino. Dobro, s moje strane budem ja sam probao navući. Ajde, pokušaj sam. Češ moći? Budem. Okej. Polako. O, ja sam. Krasa isto. Ali slaba borba. Ovo je dosta miran, ali pumpo je u dubini, ali ovo slabo. Dobro, čekaj. Navučemo. Gledaj, djeci, isto očito ženka. Krasna, gledaj. Isto ženka. Znači Isto ženke krasna. danas grizu. Danas ženke grizu. Evo, da ti wobler nije dobar, ne mogu reći. I to gledaj, za vrh čube, ali osjetljivo je, znaš, ali tresnulo je dobro.
Ajde, ovu ćemo vagnuti. Pošto mi je ovo prvi ovakav smuđ na Dunavu, ali zanima me baš koliko je težak. Šta kaže? 5 kila. 5 kila. 5 kila. 5, dobro, krasno. Krasna petica. Krasno, ajmo u vodu što prije. Što prije u vodu. Ode. Dobar ti mrijest. Tako je. Krasno. Pogled ponovo uprt u tmurnu daljinu zasipanu snijegom. Dio srca ostaje među dunavskim dirovima, kao i svakom tko ih osjeti. Vidimo se mi opet, sigurno.